Kahuka koe proklama kori ki he sea o komiti pakolo a Aotearoa. Pagkata wala pa ia koloto kini kakati mayo kahuka te ia tari bubuni. Ko kole pe ke o fatulo wat tap ki afia o tua ia tau hahaonga tap foki ke no pele lo tulano tap ki kia tākatari pe moe toi ngā oe hoi ke whanua. Tak whaki atongi te boi whana matapule. Pea kou whatapu ki he nuknuk kotoa pe o tau kau whakataha i he polokalama oe ahoni, oe aho whakaosi, oe wike na e kotofa pea poloi ke tau katoa mai ai ki nuknuku, ke tau whoki mai ki api. Pea o kou kole pe mua ke ngawe ake pe ha ngahi lea mahino ke whai ake ki lea taritari o hoa ko e ni. Koe ki ka menga koe o kou pra ampe ke whai ake lea taritari o polokalama whamahu inga i o e ako i he hauani. Koe ki konga lea pepe koe kupu lea kou manako ki ai. Koe konga o e himi manako a Lady Robin Tui Wakano. Ko himi wha dime ni maka koe kupu i lea ko eni. Koe ofa ne i kai mamae. Koe ofa ne whai ke au. Koe ofa ne i kai mamae. Koe ofa ne whai ke au. Ko tui koe whalau ko whai mai e he kainga Tui Wakano ka me he i ka le ka o maa ai kontineniti me Australia. Mo ki mautolo whakoutua i Aotearoa. Pea moe ngahi otu motu me toke lau o tonga. Pea moe ngahi kolo i tonga tapuni. E tau whoki mai ki api. Koe mea wheo mahino ki a te au. Koe o whane i kai mamae. Koe o whane whai ke au. Koe malai o e ako. O kui kai maalia i o hange koe lotu nai kamata ke he whai whekau koe koloni. Tai maalia he ngahi kapuaki o malai o e ako whakaata mai. Mei he kuohili, lolo tonga. Ka koutu ka ngā ue tau amalaki tau whakahoko i he wike mahuinga ko eni. Te tau hangai pe o paotolo aki, pe tau Poupoui, toko nii, ai tupule kina, o e tāpu aki he malai o e ako ma ai whanau mo whanga makapuna o Tui Wakano. Ko e polotu na lau whakahoko i New Zealand. Ko e tengteng uen ke katoa ki nukunuku na e whakahoko ia i he aho taha fitu o Sanuari wa afu ma fitu. Koe me anga Tui Wakano ki New Zealand, ne me ai o mau lele atu ke whai ai whai lofta o fōu. Ne me a mai o piaia me mau ingai whā o kou tokanga ki a Uluaki, koe mau nofo i New Zealand, ke ua nai nei ha taha li e kina. Ua, koe kolotau ko hule ke whai hanga oe ki ai. Tolu. Ko ki mautolu vai, ko ki mautolu ko rofo muli, ko fuaki mai kia ha kele kele, pia te kai ke whai kia hanga ue ka ko tuku pe o maua, ke whai mai hatokanga ki ai. Pia koe whaka osi, ke iai mua ha nuku nuku te. Pia tuku mai ke te mautolu me Aotearoa, ke maungai whakataha ka moesea ko mit whakakola nuku nuku i tonga ni. Ki hano whakatuotuo, ai nuku nuku te. Pea kamata mai ai ngā ue o mahino ke te mautolu, ka oku i kai ke whiunga ai aho pe koe dei, pe koe aho pe taha, mo nuku nuku. He ko uhi koe koloni talo e tupu hake, mo e tala vei pe, koe koloni au kai koe ki kolo sisi, ka koe siri. Nuku alofa me, nuku nuku. Pea whenau ki alhake mehe aho o weekend. Ka koe polokalama ko tau whakahoko he weekend, nai whai ahono tala noae,
Pea mohono whepopo waki pa moe ki lautoru i Amerika. Komiti i he Bay Area i Amerika ka umaa ki lautoru i Australia, Salt Lake City mo LA. Pea koe polo kalamai ko tau whakahoko, amana ke tau ikuna. Tau lau tau puaki he tau wausia, ai a whakaoskoini. Ka wako mea lahi he weekend. I hono ka meinga, koe kātou ki nuluku, koe ngaue whakataha, ki e nofe o whan mo melino, i ha kolo mo uile lei, maa mo whakaof. Koe ka meinga ia, koe kātou ki nuluku. Na mawhakatupe e mau ki lao koula e tolu i New Zealand, e komit whakolo, ke whai atono malu i ki mautonu, he whanonga mai koeni o e tau, mei e ua, ki he katoa ki nuluku. Ulu a ki pe i he lea whakapitania, no strife. Oua be nā tau ke. Ua, integrity. Ke whaitotonu, lea mo on, yaha me au ke lea aki, pe au maua manake atu e hoko. Pea ko hono tolu, ko e excellence. Ka whakahoko whatongia, pea ka athangaue ke whakahoko, pea ko e whakaamu, ke whai ake ia alelei taha. Nea mo ai tono no e mau whakahoko whatongia me au te aroa, ka nai whai bea e tuni ke malu i ki mautonu, ka iai ha whahinga mea ia e hoko, kai peke tonu ke whahake ia. Kai ke whumahu inga ke whahake. He ko hiko mo i o whuno no, pea o whumahu inga ka ringa, ki tau ngai whataha, ki nofe o whawhani, mo melino, i ha kolo, o mo uilelei, maa, mo whakaof. Loti mga no, ko tui pe ko e ka whanonga mi Aotearoa, bauha mo dome ke, kai begaha ke ia. Ka tau whawhita ia. He kone aia ke beha me au pe ke whakawhiwhi mare a, mana tu i e tau lao, whika uranki, oa pe nā tau ke. Ia mau, ka kata ai pe o whenua aki, o se ai pe, ai ki me ia ko ia. Ka tui kai ka inga ko o mai, ke whai atu kono whakamau mauluta ki tau tolu, koe ngā oi whata, ke nofo whe ofo o whanu. Mo melino, i ha kolo mo lelei, maa mo whakaof. Koe ka meinga ko whiri ke whakamau ki ai a lea taritari a hakoenu, koe ofa nei kai mamae, koe ofa nei whai ke a. Koe ofa nei kai mamae, koe ofa pe ia nei whai ke a. Koe ofa nei whai o tua, ma ki tau tolo i ta whahinga i tangata, nei kai peke ne mamae i a hono alo, ka ane whaki pe, tana ane whai peke a. Kantari atu lelei ki mautonu, ek no pele ka o mata kai tari, koe toe ngā o e nukunuk kotoa pe. I hao whangani, i he holo, o tui wakano pontele. Pe pehe whake te kumoutonu, o kumo mea mai, i he ngalu ea i he lete o. Pe pehe ke se tau ka inga, nukunuku lau nofo i muli, lau whakaamua mai, ke kaumo ki tau tolu, i ngahe ahoan. Koe nau o whāna i kai mamae, koe o whāna i kai ke au. Ia whakamuamua mai ke mautolu, ke whakahoka e whatongia o i wike koeni. Whakatai lahi ke o tua, e tau au sia e pono kohana, ke tau whakamahu inga i ai, ai mahu inga o e ako. Taka mau whakatau ange. Ange pepe ki pono kalama na tau whakahoko, i he aho tūsi te, ke hoko, a lukuluk whakaukau, wo whai e he komit whekumi, e ngahi mahena ko tau situa ki ai, ke hoko ia, ko ha mea ke ne whakatuk ne kina,
e tau ongo i mo tau siof a ta puaka e o tuang whai manukunuku he malai o ia ko pea i he taimi ta tau pe ki whakalotu mahi ki tau tau mo tau whanau ki nau hiki tuunga o ia ko hiki tuunga e whakahoko whatonia ke hoko pea nukunuku ko ha kolo o ku ngau i whakataha ki e nofe o whawhani mo uilelei ko hia mahu inga ke te tautolo ki hoko pea nukunuku ko city i Tongani ko whakaama o ia ke iai aho laka nukunuku i e nukalofa ke nau lele mai ki nau toki nukunuku o kumu ki ai ngai mea nau whia mau ko tui pia kamakamata pe ka pau lewa te tau ngai whakataha tau whia o ngoi aki Peta kondak, mas sempre pangke pakalaka hen. Ia be mo Western Union ni hen. Pia kitu be fale ma ka li hen. Pia be hen be ma medical center. Ka uma fa ke a policy mo fire. O bia na te to i poto ngawe pre anga tu hen. Ka tau fa am. Kita ngawe aka ta kuaki. Tau inasa e malai o ako. Ke tau ngahi mo tau kolo, ke hoko, koe kolo mua o tonga o whalaiat ka te maudo.
Atamo ka whainga maria koe ni ke whakawhau atu a takalia o Piliso tamo uahe Hawaii. Koe kakia e komiti o e whekumi ka me tongani pea kouteri o ku iai ngai whatongia ku o whakahoko e Piliso pa maa e tritonga kouteri mahana koe solo ia e nau kauriwa o ku mamata kau ko blim solo dia o ia kau hiwai ka kuone e whekau ia ke ulere mai o whakatakato hono whatongia i he Hawaii. Ko e whatongia te kamata pe mua hano ki whamatala ta ngaue mamafa mo ka whakafa ko kamata ke ala ki aia komiti whekumi e ne mau Wheinga ke tāna ki a ngahi whakamatala ki heke. Whekau aki pa moe. Kainga nuku ko na ngau e lawa mea i he ngahi malae ki heke e hongo funu. Pea whai mai e whatongia ko e ni pa mau kore ki he ngahi whamili. Ke mo kata ki mua tokoni mai he ko uhi o sisi pe e mau ilo mo mau mau. Ki he ngahi le koti o e tau whakakui na nauhanga o whakahoko mai ai whatongia e kōhini. Pei kei te u whakamatangata pe ki he malae o ia ko, ka koutu pia mahu inga ke tau whakamatala pe ki ngai malae ke he koeni. Kōhini o na e whai e historia o ki nau tōna ngau e malae o lot whakaristiane a sāpate. Ka pia pe ai mahu inga ke toi tānaki atu pe. Ke tānaki atu pe ai whakamatala. E ko uhi ko fofo tai men ko kamata ai kai nga tui whakano ke nau whakamao pōpo ai ngai whakamatala whekau aki pia mo e tau whakakui kau mai mātua ne nau ngau e lama mea i e tuahini. Pe hange pe ko e aho tūsi te uraki kore whakamole mole a te pe ki mua pe a whakahoko e whatongiani. He ko uhi o koe kai ka kato a nai whakamatala. Ko e ngau e koe ni o totonu ke ngā ue taimi takato ki ai hataha ia, kai ko toko taha pe, ko tōn mahau tōn ke ngā ue, ko he whaka whukololahe a nunguhuni, o tōn ke ngā ue taimi takato ki ai hatoko fitu. E whai hano whakama opo opo, ai ngahi whakamatala, moe ngā ue, nai whakahoko e tau whakakui. Ka neo mo ia, tau loa pe mua eni koe kamata, Pea me he kamata ko e ni, ke tau whengau e aki lewa, i he kahao, ke whakamau opa ngai whamatala, whekau aki, pea moe kau ngau e lawa mea, i he ngahi malae ke heke. Rolotanga koe tāna ke ngai whakamatala, o mahino ke te mautolo, o ki ai ai whahinga ia, e kei ke lawa ke tau pehe, ke tau tolu ngau e lawa mea, i he ngahi malae ke heke. Ka o nau ngau e lawa mea ki nau tōruia i he nofo whakakolo. Ai nofo a kāinga. Pea koia, o koutui pe ke whakatele liu pe, a whakalea o pe he, ko e tohi e ni, io, tau amana ke tau pūse tau tohi, ko e tohi e ni ki he kakai o nuku nuku, ko nuku nuku mohono kakai. Ko skamata e plim solo ba mo ki nau tolu ko e ni, na nau whai ai whekumi ki he kolotau ko hule pia moe vai mahanga. E lawa peke ai e tohi ko ia, ko nuku nuku pia mohono ngahe mātanga. Kai ai e tohi hono ua, ko nuku nuku mohono kakai. He lawa mea ai nuku nuku,
O kai ke ngata pe ngai mala e kehe ka o kulawa mea pe i he loko family i he lau nofa kolo e tau nofa siasi. He koe ngai mea ne mau whakaamu ki ai ke ia he whaahinga ngau e lawa mea pe i tongani. Ka tau hiki hake o ngau e lawa mea i he nofo a ki mau tolu koe i muri he ngai whanua ku mau i ai whakamaha pleanga. Pea ki aina mo i tau nuku o ku nau ngau e lawa mea ki nau tolu ia whakamamani laha. O kia local, national, e mo international. O whakahok whakangia ia ka iwa tui makanoho. Pea ko tui peke whamatala ko whakahoko ka mata peke mo mamata ai i he lahi mo ka whakafa ai whakangia ia ko e ni. Pea mo i whie mao ke iai hafo i toko fitu ke nau tuku taini ke whakahoko ai whakangia ni. Teu kamata atu pe ahono whakahoko atu pe a ngahi hingoa. A ngahi hingoa ke kau aki ka mo ki nau tolu na nau ngau wei ai malae o lotwa karistiane. Kala historia ke kau aki ka mo tui wakanoa meriani. Koi hou eikia oi haahawea lahi na ane fuafua tari a lotwa karistiane. Ka koutui ku mo mea ki hono historia i peka me tuuai ai fuafua whale lotu. Ko te rita whinau. Ko te rita whinau, na e ngā ua ia i he koles ko tupou, ka ane nane ngā ua whakataha, mo toke tā i kan molitoni ki hono liliu a tohi tapu ki he lea whakatonga. Ko liliu ko ni nai whaia i Piritania, nai wholau a te rita whinau, pea mo toke tā i kan molitoni ki Piritania ki hono liliu whakatonga o e tohi tapu. Kolo tonga koe ke manatui ai liliu tohi tapu, ka ambe ke tāna ki atu ki he nei mea mai e Palestini he ang sapate. Ko e whenga pe mahala e Palestini ke a ahio ke kau mai ki kalisi. Ke tanga atu e ngahi whakaofa-ofa o kalisi. E kahi whau taha whenga ni i, ko kalisi lahi ai kau filosofa. Ko kalisi o ku te kamata vea e olimpiki. Ka ko te whaimene te maulunga ange koe mea mai e Palestini ana. Ka te iai hau whainga maalia ke lea, ea ke whakaha. Ko e kalisi na e fuafua hiki ai wholofola a tohi tapu i he lea whakakalisi. Ka toki liliu ke whakapili Italia mo i ngahi lea whahepelu mo lea kehe. Pea kau atu a te rita whinau ki hono liliu ke lea whakatonga. O viai ai kau whaiwhikau, pea te ulau atu pea kau whaiwhikau kon kou mau i he klisi. Pea kou sa ia hano e kei o pehe, peha mena e kei ke tuai e kukui, ko hai, na e whaiwhikau. Pe kou hite le tala mai te ke hau o mai e whaiwhakamatala ko ia, ke whakalele i a ke tau le kōti, ia tāna kia. Ko e lisi ko mao pehe tai mimi, ki muini mai pe ia. Ai au ki ai kau tangata eike toko tolu, na lau hoko koe kau whaiwhakau pule e Sasu Wesleyan tawataina o tonga ihe, konga ki mui ono ngā futupu, e konga ki mua koe tahiwa fitu ngā futupu. Mo mea i pe o Steveni Manoa, Adlaisa Fihaki, pia mo se Niskoloto. Ko kau whaiwhakau koe ne toko tolu, na iai fwoi taim me taha na lau whaiwhakau pule ai i he o tonga taim pe taha. Whaiwhakau pule Steven Manoa, i kolofo i tangata, whaiwhakau pule Adlaisa Fihaki, pia mo ana, i ne iafu wangau, whaiwhakau pule se Niskoloto, o wika silolo wau koloto, i pangai hapai. Ka hono lea o aho ko ia kua taki pea pule kau nuku i he ngahi whakatahaanga e siasi. Kau whaiwhakau. Kau whakaampeita iai ha aho e iai ha talanoa me lia pehe ma nuku. E Sasu Wesleyan ko longan Fihaki o ni one tina wai seol whinau. No tonga ngā ue i tonga ni, i Sasu Pentecosi,
o Palestina a Elisabetta Tutupo. Filipe Liku Fisisas Wesleyana Mateak fi haki Ninika Latu Peukiai mo atnaisa si fi haki la toki Hlifake Nima ihe konferenisko ini hapai o ta uni. O mawinga pe foki ke whakamahino ai ngawe lama mea ka kai fine ihe lotu whakaristiane. Ko e hoa e Palestina lotonga ni lokin ahia ko whanau tamai nugunuk tubo fi haki beletina wai lose fi nau e sastonga tawataina sone fonua kaho malua ko malua ko ni vea polo amo fifita ka ko kole peka hexo ke me toki tāna ke mai a hinoa ki nau tolu o ku ngaue i he malae o lotu e ngā siasi e sestoka tawataina i Australia ku whaifkawai a koton fi haki kone pekia e foki i a lauleti tēnā wai te mo mansi tēnā wai hoa a lauleti i Amerika ku iai a maire te kone koloto sa ia whaisisila mama fi haki mama loa tau singa i Nusila o viai ai whaifkau malolo ko sione mei koso o sesto tonga iai mo whaifkau malolo ko sele manoa i lolo tonga ni sesto tonga tawataina ko whaifekau ko sim ki tua tonga kaho i sas meta tisi o lolo tonga ni whaifekau sea ia nukunuku te vita finau mono hoa ka waleti ka piaia ka whaifekau sas meta tisi ka lolo meriame fi haki mo meriame fi haki Daniela mo tālita whangai uiha i he siasi Wesleyana retatis i Nusila Pea kaua ki ai pea mo si alemani e siasi tau whakatahataha. Koe konga pea ia i he lea kote o kou mau ai kau whaiwhekau o kunaulo nuku kunaulo o tonga whakahoko whataunia. Pea koe kau whai hiva loto o ku nanau whakahoko whataunia i he lotu i he malai o hiva whale maku haki o lanti nau vai Pakawa kia pea mo lopak fifita pea mo lamon toafu. Ko tui pe ko tau whaihiwa ko he lolotonga ni te ke aso hingoa i he le koti. E tānaki mai ai lewa ke whakakau i he le koti a hofu kau hiwa whakatupulangi me he tumiki tonga. Ko tui ko e whoha pēno lopaki. Ko matea. Ko ia. Tāna ki mai ahon ko mateaki whohaino lopa ki whiwhita koe whaihiwa lolotonga ia whakahoko whatonia i he lolotongani koe kolepe mōkātaki o toponi mai ke whakakakato a ngahile e koti o ki nau tolu ai kainga nuku i he ngahi malai ke he ke Kos ompe ai whehu ia Koe hahano uhinga nai kai ke kawa e mau ngai whae me i wawau i aho tui site. Ka koe tui pe mafi, tala. Ka boni pe ho pe hui, koe hane kai kawa i a wangana. Ni veti, koe hano uhinga nai kai ke kawa i a kawa. Ai hoa o iku walu. Ka koe sa ia he ngai pe hui pe he hunu tokoni, ke tānaki a historia o e ka inga nuku. O kunau whakahoko whatania i ngai malai ke heke. O kou kore ke kau ke whakawhenoa ki atu moa hoku kau ngā ue i hoa tāni. Ne ma pehe, ne ma lava he tūsi te. Ka neongo ia o kou whakawhenoa ki atu a mola via pulupuna e ne hoko atu moa a hono ui atu pe o e ngahe hingoa ko malava mau e ngahe malai ke heke. Ko nau whaka au ngai ai tale niti, mo ilo, mo nahi koloa, mo whaka teki nau tolu ehe o tua ke nau hoko ai, koe kakai, ko nau ngā ue mā luluku, ngā ue mā tonga, e nau ngā ue i ai whanua.
Como la via pulupuna, lo tanga whahako whatongia, koe whaiako i New Zealand, i he apiako o Tahuhu Primary School. Ko kole peka mo la via kene hoko atu e mawhatongia i he paupongini malo. Whatulo atu, ka tāmo ke whimotu ani ke hoko atu mawhatongia, ke maitaketa, ana whahoko atu ngā hingoa, ka mo ngai tangata mo te whine, me nau ngā ue i mo tau koloko ni punuku. I malae politikare, me e tale mia e ua, o ono kote wakano pautele, te mo lotu wakano sale a taonga me hiwafi o mo fuluki waftaha whau. I ai football minister ka launi me ni punuku ko hontu wakano ai te mo ka whafofonga whale a lea, ofisi i hoi whinau, Vili ahio vai pulu, tom te au whinau, lupet whinau, te mo laki niu, ka pune hoko ka tui whamaulahi i he ahonga. Ko kau ngawe whakapule anga, lupet whinau, Mansiu tu iono, Paula tu iono, Steven tangatau whinau, tu isosa. I he sotia, e ia William Salakielu. I pot ngawe polisi, na ia wike lotu whakakokai tau, tu uaki maanoa, mate aki maanoa, te heke masnisa tu ipulotu. Silivei tau tua a, whakaanga fifita, Panuwe fifita, Filipe fifita, Lokin kin Salakielu ahio aia ke fufua polisi fefine, te mo milise whakakokai tau. Ko kaupule whakabahe, Samiwela Fihaki, Siale Fihaki, Musamiu ngā aue. Ka ofisa kolo, ko tau tua a, Samiu ngā aue, le Soni Olive, ka wala pensini, e momoala anseka. Ko tau tangata o tōkanga, takataka i kibali, ki mosaia la sike. Ka whewhine o whalehanga, mele la tai whinau, bafi fisi ki hoi whinau, e mo simiwa fifita. Ke ngahi foto te hina o tui wakano, o kuita, pupu, te heke a vaea ha mea. Ko tau matapu le, o tongi, kapinga tata, makaliwa ki whanga, o tau aki loto. Kau puna ke, tui wakano kiu. I malai o sipoti, me ia e kau whewhini mo kau tangata i loa koe ni ko lawa tātāna ki mai huna ngahi hingoa. I malai atelita, ko keta iongi, ko kalasi iongi. Me nā o whafofonga atonga, i o whanua muli e motongana. I malai akapulu, me ia e mawhana mānoa, ke iongi, mo tautai kaha. Pehekia e mos tangtangi ai wang koloto, me New Zealand Sevens mo Kiwis. William Ofai ngā aue, me Australian Wallabies, Mark Gerard, me Wallabies, Sione Molia, me All Blacks New Zealand Sevens. Ko malai netpolo, me iai o ilo aia Monia Gerard, me Australia, se sina manoa i tongani, me mo whaasau fifita i tongani. I malai tenisi, ko Lokin Kini mo Kalasi Salakielu. I malai o ako, ko kau maue ni ko ngau e ako ni maulawa tātānak ma ngau ngahi ngoa. Ko te evita tui nau vai sinia, whale maka whihaki, o whapongi, kakatisi moli tau lava, te heke a ota fifita. Ko kau tiu talahi, ia e tiu talahi i polisi tau mā ko ta whoki tau kaho. Ko kau pule ako i lau tohi, ko siwa whinau, me GPS te kiu, te evita toi tu ta aufa, ota fifita, alisi paea ta koe lupea ua ta koe luelu, pe heki a nau moho mano whetoa, pe a mo wani wā moho. Ko kau matapule lahi e ngahi kolisi, ko se miskoloto i kolisi tau ngahi taha hiva u futupu, Kalasi Salakielu i kolisi kunsalo te ta hiva fitolu, pe mo siweti mahe mano pangai i kolisi kunsalo te ta hiva hiva ono. Ko kau whai hiva i loa i nuku nuku, me nau ngā wea e hiva ngā siasi. Whale maka whihaki, ho lantu nau vai, lo paki fifita, la moni toafa, kai lahi whasisila, e peheke e wholau whasisila.
Ko ngai whakamatala pe e ko tuku mai ka te ake whakahoko ati watani ma loa pito. Pamole mo dati te. Ulo te ko hangu ya kuwa paling i o mo katupake na te whakahoko ati. Kako e kore atu, ko kamatai ni tau historia ka e whakaama e komiti e mo toko di mai ko mo tolpe mo ilo rere ko hai na e ha. Kore ki he kauhiwa e turi ki tonga i e te oma hata upo hi whakalau maari e ta. Ka hiri ko ia tau ko koka te tau ko whakalau.
tonga. Maalan pela mataya kalana mui. Malo hiva. O tu pe ko kai na Britania ko ni tuav na para amma ya na hiva pehe. Kau kole pe mua ke u wat pe mua e ki ngah matala ko ni na e tu faki pe ai u form te a kole atu ke mo whakawhonu mai. E na iai pe whahinga mahalo toko wha na o whakawhonu mai. Ka kou to'o pe mua ai ki konga ko e ni ke wahe mo ki mo tolu ko whakatātāia o e mahu inga o e whekumi ko ne o whai. Ka whamatala ko e ni na o mai e kaloro whihaki. Pea ko tuipe ko e whanau koe a kalorona na tuku taimi ke nau wahe mai pia koe nau ngahi ngā ue o whakahoko i Nusila, kai tupe mua ke ngā ue a kieni ko whakatātā, o hi ke whakalopulahi e ki mo tolu, ki he mahu inga o whekumi pe mo whakatotolo whai. Ka whamatala de o mai pia mea kalolo whihaki whekau aki, pea mo e ene whangata mai. Ko hingoa ko te evita whihaki, pea ko e taksia o kolisko tupou, i he tau taha hiwa, taha noa. Iai pa mono tapawha, koe matematika. Nai ngā ue, koe tauhi whanua. Se festava, koe kuita. Koe ne tamai ko ni selutava, o ke saia, koe ne whae ko ke saia pu. Ako moia i he kolisko tupou, pea koe ia na e ua, i kolisko tupou i he tau taha hiwa taha noa. Koe tapawha pia moe matematika. Ngā ue koe tau whanua. Ko tau whahe mawhi haki. Aia nai vea inu. Na Maria mo Luisa se amane kuita whi haki. Whanau haifine, Molitoni, Latai, Ngaluafe, Talita, Ane, Kelelini, pia mo Kalolo. Na yako he polisi nafu alu. Koe whahiwa lahi he siasia tahe nima fitu, ke tahe wano fitu. Pea koe se tuata lahi o nuku, seswe siliana, tahe wano ua, ke tahe wano fitu. Koe sione henele whi haki. Aia na ilo he malai akapulu ko Puatonga. Na mauhoa ia ke Eleanor, Veretti, Meifisi. Pea koe na whanau ko lupet whihaki, lolo, saosi, sikipio whihaki. Ako he kolisi na fualu, pea moi Fiji School of Engineering. Tahiwa tolwalu, ke tahiwa whanima. Koe ne lawa mea, koe Trade Certificate ko tangata engineer, he tahiwa whaua. Nane ngā ue, koe toko taha, engineer, ai planga tonga, mai planga fisi. Pekia, tata hiwa tolu. Ko sione whale maka whihaki. Ma hoa ke tivila whihaki ko e whaiako. Pea, pekia a tilila, ma hoa ki a kaloni. Ka whanau ko kalo, ka tani awhe whale maka, mo takanaka. Ko kolis, ko tupou, ina fualu na yako ai, a sione whale maka whihaki. Pea mo University of Perth i Australia. Diploma i education, diploma i music, koe whahiwa lahi, tahe whitnoa ki he uawhe. Pea koe ofisa ako, i he potu ngā ue ako atonga. Pe kia uawho, uawh mātaha. Ko Samuela whihaki. Ma hoa kia mbele pua pea ua whihaki o lofanga. Ke whanau ko Feleti mo soana whihaki. Na ako polisi ko tupo unu. Koe ngā ue lawa mea a Samuela whihaki. I he malai o businessi na whale koloa, pausa, uta sipi me Nusila, tahiwa nima hiwa ke tahiwa ono no. Koe se tuata lahi saswa isiliana nuku tahiwa ono fitu, tahi fitaha. Pea koe pule whakawahe, rahenga nuku, tahi fitnoa, tahiwa fitua. Pekia a Samuela whihaki, tahiwa fitua. Ko Sunita Paul whihaki. Mahua pa Molosaline whihaki, whanau ko Pasini, Henele, Viola, Samuela, Finau, Loniu, Moele Noa. E ako e kolisi ko tupou,
ke lava me a ke pule whakalahe a lahe henga nuku ta hiva tolu ki he ta hiva ono e kia ta hiva whitu ka ki whakatata pe ia ngai whakamatala o omi pia mea kalolo whihaki ka koutui ka inga ka tohi koe ki he kakai o nuku ki nuku mohono kakai e lava ke toe koloa ia ane i ha mou toko ni mai. Koen ko kamata peha no tānaki mai ngai whakamatala ko lele aki i mai. Koe kaumata pule lahi e ngai polisi. Sene tupe whakor kai tau, mata pule lahi polisi Tupou High School tahiva taha. Filipe Fifita, mata pule lahi polisi tonga tahiva taha. Te uli e kariti mau, mata pule lahi o polisi ko Tupou High School tahiva ua. Malo e mau whakamatala. O tānak fuk mai ngai whakamatala, ke te kinau tolu ko nau mau e ngai whailolo whakaako i he malai oe ako. Pia koutui o kaua nuku i he lautapuaki, i he malai oe ako, o ku iai e tau toki tāwhilo sefa, ia e tau kaumā a, pia kia e tau kaumā umatai tohi kehe. Kau whakahopat mua, ai ki lai pepani ne lele aki i mai. Ko Veliami o Peti Whihaki, aia ko tuipe ko e ka Bachelor of Music i Amerika e nia. Aia ko whohaino puniani mo mele Whihaki. Ka Bachelor of Music in Education. Ko Lona Whihaki, ko Master in Sociology. Ko e ki o whewhinea o Moutala pea mo Palame. Ko kole whamole atu, ke te ki moutol kotoa pe, lai o mai a ngai whakamatala, i he ikai ke lava ke pulusi e tau tohi, i he ahoni. Ka te o atu o a ki i whakatata ko eni. Ka tak whamole, ka osiange pe ai e tau ngahi whiawhia o tātou ki nuku, ia mō ki whakatahataha mua ho mō whamili, ke mō hanga o tāna ki hangai whakamatala o omi, ke te kumau tolu ai komiti whekumi. Ko e malai oi ako, o ki ai ai mawhai ako pia mō taketā manaki whakau kai tau. Ko e mawhai ako, ko siua whinau. Aia na iloa ko siwa toloke. Ko siwa whinau, nai whaia ko pule ia i te kiu. Pea, ko tuipe e whiawhia a siwa whinau, o ka pauna ne kei mo ui, ko toko ua o ene whanau ako, mau whaalu e peki mui kolo ki hipo, o ako po ako ai pa mo siwa whinau. Ko toko ua o ene whanau ako, o ku na mau whakailonga i he mau lunga taha o ea ko toke tā manat whakau kai tau o toke tā ana hualo wha ea koloto. E kai te toi whakaloloa o loi pe whakaam ke whakakato ai whatongian ka neongo ai lahi o ngai whatongia ke heke ka kia e whiawhia e mau whainga maarie, ke ngau e manunuku. Ke anu whakatatahai, ai ngahi koloa, ne whakaina se aki, ai ka inga te whakanoa. Ko hui koe mahu inga o ea ko, na ia ia whanau ako ia te mau tolu, o kepe anukunuku i tonga, e wia e tau ngahi ako anga. Koe tau ako anga e tolu. Koe ako kinta ka te ni, koe ako toka mua, ai au tūpea i leipua. Koe ako teu, kia te tainga e mō tōna, mō manatu i ho mō whaavainga he lalo i whi, ki te halalo i whi he tainimu. Ka nei hoko e lalo i whi, ke whaia e tau sikoti mo e tau mapu, pia whaia i ho tau ohi.
ia malai o ia ko. Ko taimi ko e na e whaifkawa e o matua e nukuni, ko tuanga e ni o e apia ko loto. Pea ngā ue i amalai o ia ko e lupet whinau, kau maa tong te au whinau, pea mo e kau tangata e aho ko ia, ko tui soso. Ko mana tui pe kau whaikawa koe i he langa o whale ako. Ko langa whale ako na whai a ilo kawa i he lalo i whi. Ka ngā ue ai kau whewhine ki he ngahe me tokone kau ngā ue. Pea ku iei e taha ngahe lai tā, o ku mea pea lo tui wakano kiu e ilo kawa kai hao atu a ke le mbanu a e na e makaliwa kwhanga a valisi boki nau tau a kau tangata eiki o e aha ko ia. Na e heke ako loto pe me he kele ko ini ki lei pua pe na e haere mai atu pouwha o ne whakahingoa e api ako ko i nuku secondary school. Mana tui pe aha ko ia. Na tau o lunga sinsia e aha ko ia kele ka. Ko hofi whale ko ia, na whakamahino ai mahu inga ia, ai siasi pia manuku i he ako. Pia whai mai ai whanonga, pia kuao ki he aho ni, kua hoko nuku secondary school, o ave ki he siasi, o uia, ko nuku Tupou High School campus. E ko Tupou High School nuku campus. Ka kere me ka wako tutuku nang pehe. Kai ko ya loto ia, kai ko nuku secondary school ia. He ko hingo ke he tani. Ko ki whakamama tu pe ki he ka wako. Na ikai me nuku secondary school, ka pau na ikai ke ako loto. Na ikai ke me Tupou High School nuku campus, ka pau na ikai ke iai ha nuku secondary school. Te tau o mai whakataha, ko historia ia, o i tupu o i api ako ko e ni. Mau whakataha ngā ia ne, ko i tau o te u. Kai ke ia halau tohi puleanga no nukun. Na iai pe halau tohi puleanga no nukun. I he kōhili. Pea loto kau tangata iki ke tauhi a ki ako te u. Pea ka mau whakatoka ngai, kua lue tau whanau ki te ekiu, ki he lau tau pleanga. Pea lue ki whatai, pea viai whahinga kunau heka, pasi pe mea lele ki ngahi ako anga, lau tau pleanga. Kau keitu pea ki ako te u, koe tahaia ngahi koloa ai koloni, pea whakambe, ke whaipe mua hana whakamahu i ngai, e he kau ako tutuku, o kintaka e te ring, ako te u, te ambai ako loto. Ko hili pe whakahoha a, ko konga whakaosi e tau pō kalama. E whakawhei, ai ki ofe fine, o e taha e kau ako tutuku, o kintaka te ring. Ko kolini astau tua a. Pea kokolini asi, to wako e mo sinsia, koroto. Nana wako pe i mui i whale lotu. Ko nau whai ako, ko lupe, ho asio e tamo ua. Mahu inga fwoi whai ako a lupe, kai kena mea au ki ahoni, ka koe whanofo ai whai ako ni. Me malai ai ako, oku mahu inga ai ako toka mua. Ya dia le mo whaahinga ia te mau tolu, le mau ako teu. Ya whakawhe i lewa ai kau ako teu. Koe ki whoi aiten whika olo aki, ki whoi tawalunga ko ia. Ko ia pena ia ako kinta ngā teni, to koni ki he pale o i tawalunga ko ini. Whai aki ia hatau mea ofa, ki a whale paini, Tambo e tau ako ki ngā te ni. Ta whakamahangahi mai me ai ako me whakawhiawhia o amana ke whakahoko i tapa ko whi. Pa koe mari mai koe nai e kau ako te u,
ai kono saline mo na ko me Australia e fai ta fai ta lunga hono ua ko ia pena ke vaina he lalo I fi tau whakapale ki ta lunga hono ua pea hiri ko ia e whakanofo mai ai maulu ko e akalisi tuli koula ko hui whaka fuwhia mau ia ke mamaka ki ai tō taha pe tāsi maulu akalisi ya ko pale o maulu akalisi ko le ata ki mautolu o te mo ia ki kalisi e slahi pe vai ne mo kua mai ai o mi mua mo pale ke whakakato aki hatau mea ofa ki he tau api ako Tumo High School nuku campus. Ko ngai whatongia ia o tau hanga atu ki ai I he hoa ko e ni. Lako kole pe ke MC ke ne hoko atu ai whatongia. Ka ko hange ko ku lawe ane nai lo te wano. Ko whakamatala wheka wako o te wano. Kole atu pe mua ke whakapapau I ange. O kiai hataha I ho whale. Ke le whau ai whamatala o tui whakano. Taka tali whinau, o kore. Ke whau e historia, si hoi whinau, te rita whinau, moki nau tolu. Ua anka whotlewa ke le whau. Te koutu iau he kage fuu. Ka koia, koi kole ia e whia whini. Me ki ngau e po kamata ke mo kataki maho ia ia nge mua he ngau e pamala ko whakahoko ke iai ha aho te tau whakataha mai ai ko tau luwa hatohi nukunuku mo na ngai matanga kau ma a nukunuku pea mohono kakai o whalahi atu ke te ki moutou te teri tahi tau lua ki kinta kāteni ua taki mai e komiti ke pakai taha e tau lunga me te whaha ki si pare I ngoto e tāna ki pehe komiti ke maa kōpo pia whahanga tonu jo awe ki api ako malo
aku ai i kaunanga ko te whakahoko tau walunga ai hita ka te ni. Ko e o whewhine ni o Kaliniasi pea mo o kore beka taia la Vanessa Penites kore ka Vanessa e kore beka pa whelati koe ko hiu maunginga pea katoa ki nunguluku ke mea i koe e turi karisi na nau eke pe ko ki tahine mei whee ko ki nunguluku pe ene taine nunguluku pe ko Vanessa taia la tau tua a. O kulono tonga ako i he health, ki he matai to i he health science i he University of Auckland. Tau whakamalo ki ai, mahino pe e nau lalo i fi. Ko e whamalo atu Vanessa i he whakahoko e whatongia hoa koen, pe whine ni o Koliniasi, ko e kauako tutuku kinta ka ten. Pea mo Lili Pef tau tua a, te tahi paanga ia ai komit whakakolo Aotearoa i Lusila, malo pik. Ki talunga hono hoko, mau to'o mai ki hen me Paul Kalama. Talunga ia ai ako teu. Ko e ki kaunanga koe ni o ka manake ne whakahoko ai katongia koe ni, ko mele ana lahaina ko loto taufa. Taimi koe na e taufaya mele ana i nungulukuni pe. Le ki mate whakataime tau kinda ka te ni. Pea whakahupe ke kalastaha koe ai ako te u o kore. Ke hupe o ki nofo pe ai loki ako. Ai o wako tutuku pe he ako te u. Koe le whai ako ko otu whanga ango whi haki he taimi ni. Pea otu whanga anseko, whanga anseko. Pea koe ko merana lahaina o ku na yaka bea i New Zealand, loko ngako i New Zealand ka uni whakakato ai e le matalitohi Master of Education le University o Kalani lo te wakano ko e whakatai te ko meleana na kaui he graduation i me pea kune ka mata le ako ke le matalitohi toke whakatoke tā filosefa i le University o Victoria i Wellington. Ko le atu ki he DJ, o mea nge mua ki whai pasi, o i kau wako tutuku e lalo i whi. Ke whakakakato e whakania. Ke ai me ki te le te me usila, banga taha, lalo.
kuya. Ipo ka na vela mai na tua. No puedo ver mari, porque vela mai de mí. Mari vai.
Maria e kaya mai taupai. Famili o whakapulia puleiku. Pea koe whakahoko pe ai tohi koe ni te urau atu pe i kai hato koni whiunga ke fu o whalahi ne mousi whakahoko ki he katoanga o e wautu dei. Lotu pea moe o whalahi atu me ki famili koe ni ka famili ia o whakapulia puleiku i menusila pe o kalani ko hiko e ofa na whakahoko e he kainga o te whakanoi na o te rana o lama tu pe o popo ai o tu dei. Ko ofa koe ni ko panga Nusila e valunge au e ko maulilitonga ia pas mai mua ki he ofa me he kainga pule iku valunge au Nusila ulilitonga ia ko tahafe te au tau fase te wanima te a kuaki peria ke tānaki ki he taualunga koe e kintaka te ni ke tokoni ki hono whakatoka o e whaliki o e ako ai whanau o nukunuku ni pe poki ki he tako te uwa malo ki he ofa me Amerika ku te mua Pasisila tanga taungeau pe a koe lotonga ngā ue ai kau skalai pe ke tāna ke ofa. O tui wakano, koe ka kato ia, o e whakahoko katongia ko mitwe kumi. Ki he aho ko tau whakamaho ina ia i nukunukun, i he polokalama o wike katoa ki nukunuku. Ai mahu inga e tau puaka e otua. Whakafomai maho kainga i he malai o e ako o halaya ka te kumontoa. Eknovere, Claude Brano. Kapag mo Steven Kakata. Tapi half star. Dapat di kau tengah tahan malai o ya ko mo ngai malai kiki. Kau fanomo ai ho gun. Kai tanga tahe dia o fai tu. Kai whakakakatu whatongia ko tuduni ko miti ke butua koen ke whakahoko ai rea whakamalo. Ke whaarea ko kor whamoremore ko rawei ko e sii au ke fua e whatongia mamaf koen. Rono tonga ko ia
Oke kau tangan taik. Ia ngai mai lo kolo e fakata fatunga. Ana ngoya mo ne re kata tu asino ba ko e ke fakau. Ode fao ignoben. Malo e mauivi. Mau kaini. E mea mai e whakakakato ai whatongia ko tūtūni e komut ngā aue komut whakolo nukunu kau me ura ki aho wā mai ki au kuku o e kei mea mai pe e whakakato ngai whatongia ko whamalo takaikai whamalo ni hau whakau ai ko e whamalo e te komiti ngā aue sea kong whakolo mono kau me mi pai tō tapuni, nukunukuni kau mai kau ngai komiti mi heo tu muri nei whai o no whakotuotu o e kawe inga ngā aue nei whakotu he ngai tā ku tau situa ki ai o hoko mooni ahoi lawe e koe koha whatongia whaingata whaingofua ai whakotuotu hanga aue pehene Oku lahi ono ngahi fihianga e hala ai whakotuotu ngau la lahi pehene ya oku e ai natula ya mo lao e fitu taki ko pau ke mo ui ang fui hala kai ma ui o ilo e mahino i hanga tawhaki te wea e tokotao ne whai e whako e tutuni te wea e mo tama ke ne whai e tiriwa te wea e tokotao ke ne tani o lau e whikau ko ia e tene ankau ke lau ko ia e haos ke whafoki mai ke ia komit ngā aue, malo ngā aue. Mo wongosia, i hono tufi takai holo e ngahi. Whamatala, ke lawa whakakatoa ke kawinga nai whotu, ke kātoa ki nukunuku whakawau. Koe haone tau tui, o kawausia a hoi. Kawausia ai kawinga koe. O ku mei, ya fia ai nuku tobe ko ka ka mala hin fa ko ahta ko hawu ko ko hoko wiki e ni lama madunga ni falala tua e mo ngau la ni fai ko ikuna ya ko ya wa ya fala ya ko ke fitona no ber ngano Ehe, ki a tākaitari, mo wiki, e mo i kakai ko tō beo nukunuku. I he whaiwhai ange, e tau i kona, o tau i ke. Whatau ange pē, ke mo kātaki i ange, i mautolu, o komiti, a bau aha tōna unu. Hange koe mea nai, lara ke e toke tā, koe kamata anga ine pēs fo ou, o e nukunuku. Te whai ana oko mono luku mai angai ilo. Te whakakoloa ke pesto i ni. Ke aua ke tau whanaua aho. O lau e historia o koloni. Te ekai ke tau ke i mau tala noa whanongo. Ka tau whababau mi he tohi o tohi. Ke tau tala noa i hoko ata ke tau whanonga ke ka au. Tau ange. E ngino bere ka tau tutuku. E mau ha Christmas fia. No tau whonu i he monuia. Leve malanga tau. Tau ke ignobele
fan. Kalau pamuri mori ke utama ko ka o fangatu e tala fata pu fa ho ka tu ai homo wofa e ahoni so hi ko e mawinga e ahoni te mo e ako yo tau kolo e tau toki fausia e konga koini como ofa ko fuaki ki he ako toka mua e kinti e mai e mo e panga e wafi e whitingiau ni mo fuma wala mo fa ko fuaki ke ako teu e mai mo e panga e wafi whitingiau whitunim como fa ko fuaki ako marunga ko tupo wa ndunuku e mai mo e panga e tafe tongiau wala mo fuma ko alo pai atu ai pena taulos laos mo kata aku tua mas foto pe au niu hau e ngai hau tu e univers au whawhita ia te aho e mohono uhinga o uhinga e uhinga te uhinga e mahuinga kei tu e karamoa e whanuti a tonga ai aua o mau kakai koe masiwa ino pe ako hono solo wa anga koe ako mōni pe kara ai whalo pe pini koe parani kakato koe mo'wi koe ako i ai mau whana kakarua e ako koe potoa mo ilo e mōni whau e poto o Solomone ka whakataha e poto mo ilo pe ako whelu teni pe mo lau maari mau whawhita i atu e o tua o hiu tu e whare mama o e ako i he kere o haha mea lahi e whawhita i ai pou whai e ek no pere ko hiu e mahu inga o e ako i ho mau koro o mau mo i atu e o tua ai ofa ko whai i kāinga ko hiu e mahu inga o e ako e o mau mo i atu e ngahi ofa koe ni ko whanki a hoi ke ao ngai ko hiu e ako toka mua e mai ma wako te u e mo e kolisi mo e ako mau nga tāpa katoa mai e akangani tāpa mai e gno breka mahu no whare mai kau tau ki whanua si kau whaikau mo kau takilo tu si ngai whamiri katoa e ko mau mumoian katoa ki mau tolu mau maka e fiona o ka kat kari mua ai toina na ngahi tumia o e honi kubi mua waka pe e fiona mua taku mau whanua ka mau kuimi ati wakati mau muwini langa ia e fiona mau mea ka pe mau pai katoa turi waka e tahu alo ka kaisa ka mau eki mau kuimi e mei te wai presa e kosi tu kaisa o ka tuape mo tena ka mai maa ni o eki mau tolo e koe ka ngaka e mei